Dobro jutro, narode. Spavate li vi? Pošto ja ne spavam. Znači, za početak ovog vloga. Pogledajte vi meni kosi. Ali nije do kosi. Ko se porodio zna. Znači, žena nakon poroda, najveće, i to sam imala i s Arasom, ljudi, ja se toliko znojim da meni bude mokra kosa od tjemena do vrha. A ja ne mogu svaki dan da je perem. Znači, perem je svaki dan kad stignem. Ali evo danas, na primjer, ustala sam i sad ja nemam vremena da je odmah operem, pa ću večeras oprat. I kako ona bude mokra i kako ja spavam, pa se ona sva prelomi i skužva. A da mi nije ovih tretmana i ovih ampulica koje koristim, bila bi mi kao što sam bila s Arasom. Ovolika, znate, kao metla. Sad zbog ampulica ovih keratinskih kojih koristim mi je i ole dobro. Ali ja sam se malo prvo požalila, jel, pa idemo dalje. Dobro jutro. Danas me čeka dan pun obaveza i više mi je dosta posla. Još jedna žalba. Stvarno nisam se ni odmorila nakon poroda. Za 2 dana putujemo u Sarajevo. Ja sam počela da rentam svoj stan. U stvari nisam počela da ga rentam. Ja sam odustala od rentanja. Međutim, nešto je bilo i ajde da ne idem. Neki gosti su došli. Haj, rekla sam može. I ti gosti izlaze danas u 11, a dolaze drugi oko 12, pola 1. Tako da idem da počistim za to vrijeme, jer niti mi se isplati čistačicu zvati, niti ima ikakve potrebe jer je malo stan. E sad, ja sam vama snimala opremanje stana i prestala kad sam bila trudna, zato što sam imala toliko problema. Naravno, Turci i njihov nivo rahatluka, ja za 2 mjeseca nisam mogla spremiti stan. 3 puta mi je dolazio slomljen namještaj, pa sam vraćala. Povišan tepih mi je došao. Znači, ja sam to snimala dok mi nije pukao film, pa ću vam te dijelove ubaciti. Sad ću vam ubaciti te dijelove da vidite otprilike kako je to izgledalo. Znači, ja trudna, stomak do zuba, trebam da opremim stan zato što mi je dolazila porodica na porod. Oni neodgovorni, stvarno mi je bio pukao film i ostao je stan i sada napola spremljen. Mogu reći napola spremljen, spremljeno je 70%, ali nisam ga nikako spremila i opremila kako sam ja željela, jer mi ni tepih nije došao kako treba, jer mi nije došao još ni sto, nisam mogla dekoraciju da kupim i slično, ali stan ko stan je moja mala duša i mnogo mi se dopada. Stan je 100 metara je od mora u naselju Kestel. To je novo naselje, mislim nije novo naselje, blizu je jako centra, što je jako dobro, ali naselje koje je u posljednjih godinu dvije baš postalo popularno i mislim da će u narednih godinu dvije još više, da će biti dio samog centra. 100 metara od plaže, u novoj je zgradi, zgrada se još uvijek radi, odnosno pri kraju je, jel, treba u ovom mjesecu julu da se sve završi, ali znam da vas interesuje kako izgleda stan, tako da idemo sad skupa da ja to počistim sa mamom i da vam otprilike snimim da vidite kako stan izgleda. Opet kažem, znači izdala sam ga i sad na jedno 4-5 dana, ali ja ne znam koliko ću ga izdavati, da li ću ga izdavati, da li ću ga dugoročno izdavati, da li ću ga kratkoročno izdavati, jer od toliko posla, vjerujte, nisam imala vremena da mislim o stanu. Kad završim sve ovo što trenutno radim, razmišljat ću o tome. Ali eto, za sad sam dala ovako ko mi se javi da mu treba. Uglavnom su tu Turci sad ovo što su rentali. Dam, pa hajde znaš, ništa. Dakle, idemo za 2 dana u Sarajevo. Spakovala se nisam. Ne spavam. Dijete ima znači grčeve. Aras nije imao ovolike. Ali šta ćemo? Tu smo gdje smo. Znači, mijenjanja nema. Idemo dalje. Ustanem. Sreća pa je mama još uvijek tu. Pa mogu i malo nekada da odspavam. Ali posla ima jako mnogo. Znate, imamo sajam u Sarajevo. Tako da čekam vas sve 20. 21. 22. ispod BBI centra. Napisat ću vam sve podatke. Dakle, koga interesuje kupovna nekretnine u Albanji može da dođe i da se informiše, da vidi ponude, da pita šta ga interesuje. Tako da i tu spremamo u isto vrijeme, a čekamo u Sarajevu
paklenih 7 do 10 dana papirologije, znači za Barana, za Malu, da je prijavim pasoš, još nešto trebam još za nju, što sam naumila. Biće jako interesantno, stvarno će biti jako interesantno, ali mislim kao da je kod mene ikad bilo drugačije, kao da je kod mene bilo opušteno i nemam ništa da radim. Ljudi, idemo sad, znači ja ću se obući bez veze nešto jer ću čistiti. Ja čekam da vam pokažem stan i snimat ću vam danas i sutra kako se pakujem, šta radim i gdje radim i čime se bavim ovih 2 dana. Poželite mi sreću, da sve završim prije nego što krenem, pa da u Sarajevu tu papirologiju završim hajrli kako treba. Znači, to je zgrada. Sad, bazen još nije napunjen, zato što još nisu završeni radovi. Kao što vidite, radi se još uvijek. Znači, vanjski radovi nisu skroz završeni, vidite kad uđemo u zgradu. Pogledajte kako je lijep vrt. Ovo je prostor za odmor. Dječji parkić. Ova trava je prelijepa i baš su se lijepo potrudili. Znate da ja volim kad lijepo bašta izgleda, stvarno prelijepo izgleda. Mislim da će kroz 5 do 10 dana bazen da napuni. Ovo je parking, ja? Ajde uzmemo ostatak stvari, pošto mama i Baran su otišli. Idemo ući. Što ovdje lijepo puši. O, ljudi moji. Evo mi muža. Naber ću. Naber. Je, naftan. Pičku moram. Sve? Ljudi, ja sam vam skroz zaboravila. Ok, znači tepih je pogrešan. Tepih će da ide, ali sad nemam drugu opciju. Ja, znači klima mi ne radi, doći će čovjek da zamijeni klimu. Strašno je vruće. Dakle, tepih mora da se mijenja. Sto čekamo da dođe. Stavila sam čisto onako da imaju gosti. Znači, tepih nije loš ovako kad ga pogledate. Ok, ne znam kako vam na kameri djeluje, ali meni se ne sviđa kako ide sa ovim namještajem. Tu je TV. Konačno je došla jedna normalna za ispod TV-a. Ok. To je sto za ručavanje. To smo, mislim, jedva našli. Preko ovog će ići bijela podloga. Mada mi se ova podloga sa ovim pločicama slaže, ali ja ću ipak da mi urade preko bijelu podlogu, da mi bude samo bijelo. Balkon je veliki, evo. Da vidite. Dole znači će biti pogled na bazen, igralište, odmor, a tamo je plaža, ne znam da li vidite, ovo ima tu ispod poližnja. Dobro. Kuhinja. Evo, mi se sviđa recimo kako ovdje izgleda uz kuhinju ovaj tepih, ali ovaj ovdje ne znam da li je do mene ili uglavnom, znači morat ću ja tu još riješiti, mama tamo čisti balkon, dobro. Ok, tu su nam stvari, ja. Toalet. Kao i svaki. I evo ga. Soba. Ovo je isto zamjenska posteljina, pošto ovi što su bili uprljali svu ovu koju sam kupila za ovaj stan. Stavit ću vam sliku. Posteljina je prelijepa, znači koju sam odabrala. Ovo sam donijela iz kući dok ne operim ove dvije koje sam kupila za ovaj stan. Eto, meni se dopada, ovo što mi se dopada, jel? Ima mnogo toga da se radi ovdje. Slike, dekoracija, mijenjanje nekog namještaja, ima toga dosta, ali o tom potom objasnila sam situaciju kakva je bila, ali meni se baš dopada stančić, onako je baš mini. Eto, ovdje vam je Una, ona leži i odmara i spava, vidite je. Ovdje će da nam biti teretana.
teretana. Lijepo. Lijepo, lijepo. Ja sam toliko puna energije da sam ipak pospana, puna posla i svega, odvojila jedno 20 minuta da se odsunčam zato što sam bijela kosija. Evo, Una spava. Sad ću staviti u kolice malo da se osunčam, kupat se ne mogu, ali moram malo, znači stvarno sam bijela. A prevruće. Raja, ups. Vratila sam se sa sunčanja. Nisam se ne osunčala iskreno. Ne mogu sa Arasom, sa bebom. Nebitno. Trebala sam prije. Znači koristim ove Nugella, da svako kaže Nugella, ampulice i oduševljena sam, iskreno moram reći. Sad koristit ću keratinske ampulice. Sad pogriješila sam zato što sam ih trebala nanijeti na kosu prije nego što neki 5-6 sati da mi stoji recimo. Znači prije plaže, odnosno prije sunčanja, ali sam zaboravila naravno. Keratinske, vidite, ovo je tako malo, 4 vam dođu ovdje. I vama to djeluje, šta je ovo, kao neće to moći meni. Međutim, znači, 1/3 potrošite za jedno korištenje. I ovo šta mi ne znam pričat. I ostavite tako par sati jeli na kosi. Ja nemam tih par sati, sačekat ću neki sat vremena. Ali hoću da vam pokažem razliku jer se razlika vidi. Sad, zamislite sutra kad vam pokažem razliku ili večeras, zamislite da sam stvarno držala više puta. Zamislite da sam stvarno držala više sati. Da mi nije ovih ampulica, bilo bi stvarno još gora. Još, zamislite kad budem malo redovnije koristila, jer sam tek krenula sa korištenjem. I ovo mi zamjenjuje bilo koji keratinski tretman u frizerskom salonu. Dakle, ovo neće ispraviti kosu, ali će učiniti mekšom, sjajnijom i lakšom za oblikovanje. Vidite koliko sam samo ja do sad potrošila. Znači, bukvalno 1/3 vam dovoljno. Ja ću ovako, lakše mi je. Jer tačno osjetim da ima proizvoda dosta na kosi. Znači, keratinski ove ja stavljam, inače se stavljaju na vrhove i odavde. Ne klimujte na tjeme da vam ne bi slijepilo kosu. Pa da, tačno ovo sam vam rekla, 1/3. A imam i neke druge ampule koje sam probala za regeneraciju i to one se stavljaju na tjeme. Sad, ove ampule imaju instant djelovanje, znači kad ih stavite i operete kosu, odmah ćete vidjeti razliku. Kod nekih drugih treba dosta vremena, ali meni se ovo dopada zato što zaista dođu ove 4 i možete ih koristiti duži vremenski period. Ne morate stalno ići kod frizera i ne morate trošiti puno novca. Ja. Dobro, sad ću ostati, da ću ostaviti ovdje. Evo me, na balkon sam izašla zbog svjetlosti. Vidite koliko je ljepša kosa, znači tek je oprana. Nisam je previše fenirala, uopće samo sam prošla kroz nju. I stvarno ima efekta. Nekako lijepo mi izgleda. Zamislila sam ja nju sad lijepo baš isfenirala. Vidite, nisam ove šiške nikako, ali mislim da vidite razliku. Nekako je svilenkasta i na dodir je jako lijepa. Ne feniram je zato što znam da ću se večeras preznojiti i da ću se sutra morat fenirati, da ne bi 2 puta se fenirala. Ja ovo vjetar u kosi tebi me nosi. Osjećam se kao lijepa Brena bez šminke. Odo ljudi, znači preumorna sam, akšam pada, od što da jedem i da spavam. Nadam se da ću biti ove noći pametna i da ću leći ranije. Raja, nisam vam se javljala jer situacija je ovakva. Jutro haotično, u smislu morala sam nešto sa Tijanom da se nađem, popili smo kapućinu, završili posao i nakon toga sam došla nešto da slikam.
I evo me tu, neće, znači, telefon mi pada, pošto sad sve snimam telefonu. Ne pitajte me pored 3 kamere koje imam. Uglavnom sada se spremala sam dosta dječjih stvari. Meni je najgore kada se pakujem, ljudi, da ja ne zaboravim kablove svoje, da ne zaboravim laptope, da ne zaboravim lijekove za djecu. Te neke stvari, recimo, koje ne mogu da nađem u Sarajevu ili mogu, ali bez veze bi plaćala, jel, skupo. Tako da to mi je najgore. Dyson da ne zaboravim, četke svoje da ne zaboravim, jer nemate pojma koliko sam puta takve neke stvari zaboravljala i stvarno onda moram sad duplo da kupujem. Evo kose, samo što mi je bila zavijezana pa mi se izlomalo, to ću se malo, znači vidite da je puno bolja, vidite koliko izgleda ona zdravije od keratinskog tretmana, ali sad zamislila sam ja njega držala koliko sam trebala. Dobro, ovo mi je pošto sam jako stegla gumicu. Stvarno mi je tretman super, tako da znate da imate te ampulice. Ja ću ih nastaviti koristiti. Sad moram praviti da li se svako pranje mogu koristiti ili kako već. Ja gledam ko mi šalje mailove ili... Pošto je stvarno puno posla, puno obaveza. Neću da vas zadržavam, znači od sada Una ima vakcinu da primi i moram u banci ovdje nešto da završim i vraćam se kući da se nastavim pakovat. Ujutro rano nam je let, tako da mislim stvarno, mislim da ćemo u 4 krenuti odavde iz Antalije, znači 2 sata do tamo. Ništa me ne pitajte. Ali eto, mislim šta ću, hajde sad, neću što se sekiram, bitno mi je samo poslovno da završim što moram odavde, a ako zaboravim šta, kud kojim ili mojim boli me briga, ne smijem da dokumente više to, eto tu mi je sad pao, ne smijem dokumente neke zaboraviti, pošto moram Uni da vadim tamo pasoš i svašta nešto. Ljubim vas.